حضرة الشيخ راشد عبد الله البنجري مع حضرة الشيخ كشف الأنوار بن إسماعيل البنجري مع حضرة الشيخ شرون عبد البنجري مع حضرة الشيخ مؤمن بدل البنجري ولجمع شيخنا المعلمين وزوجته وذريتنا الله يغفر ولهم يرحمهم ويعلي درجاتهم من الجنة ويبون بسر من ورم علومهم في دين ودنيا والآخرة من بدل حضرت أبينا وأمنا ولأمنا ولأمتنا ولخالنا ولخلاتنا ولأجدادنا ولجدتنا ولأرواح جميع بلدنا المسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم من الجنة ولأن يجعل الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والغنى والموت عن الإسلام بلا محنة ولا امتحان بجاه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Sampai halaman 143. Khatimatun. Khatimatun artinya penutup. Jadi kitab ini habis sudah. Tapi sisanya ini cuma keterangan daripada munajatnya si pengarang, yaitu munajat Ibnu Athaillah Al-Askandari. Khatimatun jasidun kata setengah mereka bermula zikir itu terlebih utama daripada tafakur, karena bahwasanya zikir itu jikalau ia mati di dalam zikir niscaya matilah ia di dalam hadratullah, atau mati ia di dalam tafakur niscaya matilah ia di dalam hadrat al-aqwan. Maksudnya apa? Kemarin dibahas ada alam syuhud, ada alam istifsar. Alam syuhud ini memakai hati, artinya menyuruh hati itu ingat lawan Allah. Hati itu sudah gaib, Allah Ta'ala gaib juga. Jadi yang dimainakan adalah mengingat lawan hati. Mengingat lawan Allah lawan hati itu digunakan kemarin tahu ilmu tauhidnya. Ilmu tauhid dipakai tak? Apabila orang jasidin inya selalu ingatannya lawan Allah, maka apabila inya mati atau hidup juga, hidupnya atau matinya, kadang-kadang mati inya hidup aja, sama seperti mati atau tinggalan atau karam di hadrat Allah. Jadi arti mati dalam hadrat itu orangnya hidup, tapi ingatan hatinya duduk, berdiri, berabah, hendak apa aja dipanderakan, apa aja hendak dibacanya, selalu ingat lawan Allah. Kemarin disini apabila kita belajar tauhid, maka si guru itu menjelaskan akan tauhid. Sebelum tauhid itu lawan Allah disuruh dulu meminami duit, hukum akal, hukum adat, hukum syar'i, nanti supaya jangan tertinggal. Lalu imbah naik sampai ke atas, lalu si guru tauhid ini tadi mengajarkan kepada 20 sifat, dan 20 sifat ini terbagi kepada 4. Setiap satu dari 4 itu ada tugas dan ada tata caranya masing-masing. Ada ngarannya nafsiyah, ada ngarannya salbiyah, ada ngarannya ma'ani, ada ngarannya maknawiyah. Jadi si guru tauhid tadi menjelaskan akan tata cara mengingat Allah melalui jalur tauhid. Apabila melalui jalur nafsiyah, maka si guru tadi
menjelaskan tentang afalnya Allah, karena nafsiyah itu cuma satu, yaitu sifat wujud. Artinya Allah ada. Wujudnya Allah itu kadim. Kita ini ada juga bisi wujud, tapi wujud kita ini baharu gitu ya. Arti baharu itu dari tiada menjadi ada. Imbah ada, lalu imbah ada ke dunianya. Dari bayi, remaja, bahkan anak-anak, remaja, dewasa, tua, mati. Artinya wujud kita ini wujud baharu. Nah, ini orang yang duduk di tauhid, duduk pada hadrat Allah, ada kalanya inya duduk di afalnya, ingatannya. Ini tergantung ilmu tadi, tergantung syuhudnya. Syuhud itu tauhid ngarannya. Arti syuhud itu pandangan hati, pandangan hati. Ada kalanya pandangan hatinya ini kepada sifat nafsiyah atau afalnya Allah atau sifat wujud Allah. Ada kalanya hatinya itu syuhud atau ingat lawan Allah itu melalui sifat salbiyah. Dari kitab baqa mukhalafatul al-hawadis qiyamu ta'ala bi nafsi wahdaniyah, ada kalanya di situ. Dan itu ngarannya adalah syuhud, ingatan hati atau ingatan hati lawan asma Allah. Itu jatuhnya 5 sifat salbiyah ini jatuh kepada Asmaul Husna, 99 nama. Yang ketiga ada syuhud hati yang masuk kepada sifat ma'ani. Dari sifat qadrat iradatil muhayyad sama basar kalam, ini ngarannya syuhud, ingatan hati kepada sifatnya Allah. Terakhir sifat maknawiyah, qadirun, muridun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. 7 juga makna. Ini syuhud hati kepada zat Allah, ingatannya dah. Apabila kurang disebut mati pada hadrat Allah, pada zikir tadi, pada ingatan dah. Duduk berdiri ingatnya. Berapa apa aja dipandang, apa aja didengar, apa aja yang dicium dari bau-bauan, apa aja yang masuk kepada pengecapnya, apa aja yang diraba oleh tangannya, panas, dingin dan lain sebagainya, apa aja yang diraba oleh batisnya, dingin dan lain sebagainya. Ini selalu ingat lawan Allah. Ada kalanya ingat lawan afalnya atau sifat nafsiyahnya. Ada kalanya inya ingat lawan sifat salbiyahnya atau asmaul husnanya. Ada kalanya orang itu ingat lawan sifat ma'ani atau sifat Allah. Ada kalanya inya ingat lawan zatnya Allah. Tergantung ilmunya. Inya hidup sama seperti mati. Inya hidup sama seperti mati di dalam hadrat Allah. Mbak ingatannya tuh, ingatannya ini kan ada lagi yang lain. Duduk, berdiri, kan ada lagi ingatannya lain tak? Ada kita duduk berdiri, duit, angsulan, duit, kunci rumah, kunci kendaraan, baras. Itu kita tak? Kalau pembuahannya ini di dalam sembahyang aja sudah kayak itu, apalagi duduk di luar. Sampai-sampai kijip mata pembuahannya itu kadang lepas ingatannya kepada Allah. Inilah yang dikatakan orang mati di dalam zikir. Mati di dalam zikir sama seperti mati pada hadrat Allah. Artinya tuh mati di hadapan, mati di hadratnya Allah. Hadrat Allah itu yang ada. Itu. Ini kedudukan kalimat 2 kalimat syahadat, kalimat pertama. Kalimat pertama yaitu asyhadu an la ilaha illallah. Ini mati zikir namanya. Aku bersaksi tiada na aku saksiakan, tiada na aku ingat
setiap apa-apa kecuali bantuan Tuhan. Nah, ini syahadat ngarannya, tauhid ngarannya tuh syahadat, tauhid ngarannya tuh lawan Tuhan tuh. Jadi syahadat tauhid ini ada kalanya sifat Tuhan, ada kalanya asma Tuhan, ada kalanya sifat Tuhan, ada kalanya zat Tuhan, tergantung inya besi ilmu di sini. Di situ gugur sudah satu syahadat. Aku selalu bersaksi, orang selalu ingat nangaran bersaksi itu ilmu dari dibawa pada kalimat inya mengucap sampai masa akan datang. Nangarannya waktu lil hal wal istiqbal ini terus-terusan, bukan cuma dalam sembahyang, di luar sembahyang pun kayak itu juga kan lil istiqbal lil hal, waktunya itu kada tertentu, kada bertentu, kada dalam sembahyang aja dah, di luar sembahyang kayak itu juga kan tergantung ilmunya. Satu ilmunya, kedua gurunya, ketiga giat kadanya sholat, keempat sampai seapa seorang melatih, kalimat sebagai seapa seorang kawan mujahadah, hanya tuh apa yang mujahadah seorang mengusahakan itu nah. Ini tergantung tuh, walau gurunya ada, ilmunya ada, tapi seorang kan akan melatih, ada mau juga, atau umpamanya melatih kada, mujahadah ini bersungguh-sungguh, malah bersungguh-sungguh menjalankan kada kawan juga, apabila kada dan itu. Nah, itulah kalimat orang mati di dalam zikir maka seperti mati di dalam hadrat Allah. Artinya ingatan hatinya itu lawan Allah. Matanya ini macam-macam yang dilihat manusia, ini itu apa mata, ini kan mata ini dunia kelihatan. Jadi nanti pandang oleh mata nang di dunia ini juga, nang didengar oleh telinga nang di dunia ini juga, cuma ingatan hatinya apa nang didengarnya, apa nang dilihatnya, apa nang masuk ke hidungnya, apa nang masuk ke dalam mulutnya, ingatannya selalu lawan Allah. Ingatan lawan Allah itu tergantung ilmunya deh. Ada kalanya inya tahu di afal, ada kalanya inya di asma, kayak itu tak. Itulah yang dikatakan mati di dalam hadrat Allah. Yang kedua jenis orang ini mati di dalam tafakur. Apabila orang ini di dalam tafakur, maka matinya pada hadrat alam semesta. Hadrat alam semesta ini apa? Nah, hadrat alam semesta ini apa? Hadrat alam semesta ini ia syahadat yang kedua, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Karena alam semesta ini terbit dari nur Nabi. Wajib ingat dan wajib diingatkan. Ini kedudukan tafakur, masuk kepada tasawufnya, masuk kepada tasawuf. Ingatannya apa yang ada di alam, baju kopiah nah ada di awak seorang saja, baju kopiah, tapi apabila inya hatinya atau tafakurnya, berpikirnya oh kopiah ini berasal dari nur Nabi, baca selawat sekali masang, ini baju dari Nabi masang pas baca selawat bertapas kayak itu juga, japai sabun, japai apa, kan sabun itu alam semesta juga ngaran entah. Nangaran alam semesta itu namanya selain pada Allah alam semesta. Japai sandal anak marasuk, meitihinya ke sandal, itihinya oleh matanya, dalam hatinya diingatakannya sandal itu nur Nabi. Nah marasuk ini belum batisnya nur
nur Nabi juga kebesaran Nabi. Jadi nur Nabi bertemu lawan nur Nabi mesra dah, wajib dimesrakan. Memasrahkan tuh ya dirasuk, mun sandalnya kali dirasuk kali mesra ngalannya. Sandalnya diikuti, ada besi sandal tapi diikuti aja. Ngaran sandal dibatis sandalnya, mun dipasang dibatis mesra entah. Tapi wajib ingat dulu nama rasuk tuh nah. Ingat dulu, ini kurang jalan tasawuf, jalan tafakur, memikirkan yang ada di alam ini. Hendak marasuk, diitinya sandal, diitinya batisnya. Batis dan sandal ini diitinya, diingatakannya sandal ini dari non Nabi, batis dari non Nabi. Lalu hendak marasuk, membaca salawat itu, aja salawat kali. Ini jalan tasawuf, berguru pulang di situ, berguru timbang berguru, lalu seorang mengamalkan. Arti mengamalkan ini dilatih, riyadhah, dilatih setiap apa-apa, dilatih, diingatakan, mujahadah, berjuang, bujur-bujur, ilmunya ada, gurunya ada, melatihnya. Jadi seorang lawan berjuang pada itu tadi masa kopiah, ambil kopiah kan menjaga tangannya, merasa kalau tangan ada benda kopiah, benda ada bendanya kan, benda kalau alam semesta tangan seorang nih alam semesta juga. Antara kopiah dua tangan kau mencapai ada rasanya pulang namanya benda. Rawat sekali diingatakan dulu, diingatakan tapakur dan diingatakan. Cuma ingatannya ini bandanya kelihatan, ini ngarannya kurang mati bi hadratil aqwan, mati pada hadrat alam semesta. Makanya jangan bingung, ada nama gelar kutubul aqwan. Kutubul aqwan ini kutubnya alam semesta, kutubnya nur Nabi. Nah itu contoh aja nanti. Jadi dua-duanya ini bujur. Mengambil salah satu dari dua bujur mengambil di asyhadu alla ilaha illallah aja, tauhidnya ada alnya, ada asma'nya, situ ada sifatnya, ada jadnya, bujur juga nanti. Mengamalkan pulang kalimat yang kedua asyhadu anna muhammadar rasulullah dengan tasawufnya, tauhidnya kayak dipakainya, tapi tasawufnya dipakainya, boleh juga kenapa jadi boleh? Al-Quran menyuruh in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ujar Tuhan apabila kamu cinta lawan aku, in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah, maka ujar Rasulullah, ujar Allah apabila kamu cinta lawan Allah maka aja Nabi umpati aku, siapa umpat dua aku maka Allah cinta juga. Ikamnya Nabi tahu dua aku aja mereka nyata. Apabila ujar aku baik, ujar Allah kayak itu juga. Berguru pulang situ berguru, jangan ada berguru. Atau justru keduanya, tauhidnya jalan, anusuk zikirnya jalan, tapakurnya jalan, bagus lagi keduanya basic. Langit ada basic, bumi ada, hanya asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna rasulullah, keduanya basic lah. Setiap apa-apa keduanya dimainkan, setiap apa-apa keduanya dimainkan. Kalau zikir tadi kedudukannya lisyuhud, pandangan hati. Nah, diingat di situ gawean Tuhan aja, paling nyaman gawean Tuhan sudah. Itu tergantung gurunya kan, nyogok guru dulu sih. Tetap asalnya mau belajar aja, insya Allah alim aja, hati alim tuh dapat aja, bisa. Bila belajar dapat. Ya, apabila belajar itu pasti masuk lewat telinga, lewat mata, masuk itu. Dua-duanya tuh ya. Apabila mati di dalam zikir, mati pada hadrat Allah. Apabila mati di dalam tafakur, mati pada nurna
walaupun orangnya hidup orangnya, tapi hati orang ini kada ada di dunia ini. Orangnya hidup tapi hatinya kada ada, maksudnya kayaknya melihat opek, melihat gula encek, kada di dalam hatinya itu gula encek, kada di dalam hatinya nur nabi saja. Kecuali ada perlu hanya menyambat ngarang cek ya. Hanya tah muka ada perlunya sekadar hatinya beda. Nah itu maksudnya orangnya hidup tapi seperti mati pada hadrat Allah, orangnya hidup tapi seperti mati pada hadrat Rasulullah. Dua-duanya entah bujur. Salah satu aja bang bujur juga kada awak keduanya. Umpamanya kada cukup kapasitas nih, akal dan hati kada kau menyatukan, kau sebuting aja, itu pun dilatih bujur mujahadah kita itu aja sedikit khotimatun. Di dalam pikiran tadi saya tidak, maka niscaya ia mati di dalam hadrat akwat. Dan adalah dimaksud daripada pikir itu adalah pikir di dalam segala yang dijadikan oleh Allah. Itu yang dijadikan oleh Allah, yaitu alam semesta. Alam semesta ini jadi dulu Tuhan macam-macam. Kalau alam semesta ini kalau ada bintang, ada bulan, ada alam semesta ini antara langit dan bumi selain pada Allah alam semesta. Artinya kata nah dipikirkan alam semesta ini berasal dari mana? Nah itu gurunya ngajari kita. Jadi si guru ini kayak ini saya mengingatnya. Jadi apa aja nanti alam semesta ini pikirnya ini tak balik kepada asal saja jadi ya, melihat bintang. Mata kan bintang itu jadi kelihatan karena kita berisi mata. Amun kita kada berisi mata melihat bintang lah. Ada lah lihat bintang dalam akalnya nah. Orang nang akal duduk di hadrat akwat melihat bintang. Ingatnya itu alam semesta, dalam hatinya nona bintang. Mata seorang pula kau melihat, antara mata lawan bintang kau melihat, berarti masalahnya arti masalah itu yang melihat kau. Mata kita ini nur nabi, ini nur nabi. Masalah tenang, arti masalah itu yang kau melihat dua-duanya dari nur nabi melihat. Kalau baca salah rawat sekali. Itu yang dilatih orang hari-hari. Hidup tapi nak kayak mati. Orang hidup tapi hatinya kada ada di situ, ada di alam semesta. Hatinya ada di hadrat akwan, hadrat kada ada di hadrat dunianya, kada ada hatinya. Hatinya berada, orangnya hidup tapi hatinya berada di hadrat asal alam. Ada kita melihat pohon-pohon tumbang sudah, nah kunci ngarannya alam semesta. Alam baharuk nenta putus itu kada sampai kada tersambung ke atas itu babinya karena komen TV kenapa yang belum dipasang kabelnya ya tuh karena tidak pasang puasa nah kayak ini ada pengumuman Nisfu Sa'ban dan Ramadan ditunda, diundur tahun dudi akur kada. Jadi tahun ini kada ada nisfuan, kada ada Ramadan. Kan apa aja Ramadan kada ditunda tahun dudi akur kada cek. Ada tahu ada cek. Apa aja jawabannya pengumuman artinya Nisfu Sa'ban dan Ramadan ditunda tahun akan berarti ada puasa atau itu aja. Nyata Ramadan itu dalam sebulan sekali, Nisfu Sa'ban dalam sebulan sekali, dalam setahun sekali. Padahal hendak menalipur nih malam ini terakhir, hendak hati nih, hendak libur malam ini dah, penutup rencana sekalinya backingan kada ada bari anu, backingan nih nah kada ada membari anu lagi, kada ada membari lampu habang kada ada, lampu hijau aja, lah iya menjadi menawak nih uyuh juga sudah, suara nih parau juga sudah.
kantong parau juga. Tapi pangnya dapatnya ayat Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Besi pulang bakul 40 kali 41 kali semalaman saya duduk aja main gawe mun siang manggawe siang juga mun malam juga cuma 40 hari 40 malam tuh jangan kada terbaca dalam tiap hari nanti apabila malam aja siang aja boleh juga siang malam bagus lagi siang 41 malam 41 kali 41 malam kali 41 siang. Itu pengumumannya nisfu ditunda, Ramadan ditunda tahun ini. Jadi Ramadan tahun ini ditunda ke tahun akan datang. Senang ya lah. Jadi orang puasa sama makanan. Nah itu tuh. Itu maksud. Dan dia sudah lagi sedikit. Adalah daripada pikiran tadi ta'am daripada segala yang dijadikan oleh Allah Ta'ala, dan adapun pikir di dalam zat Allah itu yaitu ditegakkan pada syarah dan akal. Nah itu jadi yang disuruh kita ini memikirkan Allah adalah yang dipikirkan ciptaannya, yang dimaksud ciptaannya, yang utama banget itu ciptaannya, arti ciptaannya itu adalah gawian Tuhan. Tuhan maulah alam ini ciptaan Tuhan, bukan alamnya yang dipikirkan. Nama ulahnya itu berarti gawian. Contoh ikam melihat rumah ada. Apabila ikam melihat rumah, berarti ikam itu dalam pikiran ikam ada nama ulah rumah. Rumah ada pasti ikam itu ada nama ulah rumah tuh. Nah, artinya apabila nama ulah rumah itu artinya gawian tukang malah. Padahal tukang ada pegawai cuma rumahnya tuntung, jadi malah rumah nang tuntung nih nang diingat oleh buana alim tauhid ini gawian situ tukang. Jadinya rumah itu rumah tuh jadi karena gawian. Pohon tuh ada karena gawian Tuhan mula. Jangan pohonnya aja nih orang tauhid lah. Jadi disediakan sampai di situ. Adapun kemudian daripada ya kan pada akal, dan inilah akhir kitab dan barang yang kemudian itu yaitu daripada segala makatibat ini catatan-catatan dan munajat dan munajat atau doa-doa dari si pengarang. Yang menyebutkan oleh si pengarang akan dia dengan katanya, dan kata Syekh radhiyallahu anhu Ibnu Astailah Al-Qaskandari mimma kutiba bihi li ba'di ikhwanihi wa ahbabihi amma ba'du fa innal bidayata mujallatun nihayah nihayati. Dan sedangkan daripada yang telah ditulis oleh si pengarang, yang ditujukan tulisan itu kepada setengah kakawanan sidin atau segala kakawanan kakasih sidin atau kawan dah, yaitu suatu surat yang mengandung akan dia dari tulisan surat itu tata cara suluk kepada Allah, tata cara orang hati, tata cara batang tubuh hendak menjalani suluk lawan Tuhan, dilajari sidin, ditulis sidin tata cara suluk kepada Allah dan cara-cara suluk dari anggota tubuh, dari hati, dari ingatan sampai kepada ruhnya sudah ditulis oleh si pengarang. Ujar sidin apa? Suluk kepada hadrat Allah Malikul Muluk, Tuhan Raja di atas raja, dengan isyarat nang maha tinggi. Isyaratnya ya Malikul Muluk itu isyarat sebenarnya. Tuhan itu isyarat tinggi. Isyarat tinggi itu apa ya?
muluk, malikul muluk, raja dan seraja itu hanya anu isyarat bahwasanya Tuhan itu maha tinggi. Dan ibarat nang halus belakang, yaitu dan tarik dan jalan yang kuat, demikian itu bunyinya daripada kitab suluk tadi. Suluk kan itu jalan kakeknya tadi. Suluk itu kayak itu lah. Arti suluk itu kurang berjalan menuju Allah. Arti berjalan ini ilmunya siap, ilmu yang disiapkan ini ada kalanya ilmu fikihnya, ilmu hatinya, ilmu tauhidnya, ilmu tasawufnya. Imbah empat ini tergabung, lalu disuruh dilatih. Imbah dilatih, disuruh mujahadah, sungguh-sungguh, seperti orang mengunjun iwak, seperti orang mengunjun iwak. Orang mengunjun iwak itu sungguh-sungguh. Nang dihadangi orang nih mau menunjuk, nang dihadangi itu apa? Korojot apa aja, sambut kerangga dibatis, nyamuk di pinggulu, kada diheranakan, padahal sakit lah. Nang diheranakannya apa? Korojot iwak aja nang dihadang bakar rakit kada pihinakin kada, kasih hinakan bagar rakit kada, melihat iwak ko konol di situ, kasih garakan tuh kan kayak itu hanya busung-busung. Makanya orang yang lagi melatih, orang yang lagi riyadhah, orang yang lagi mengusahakan jalan-jalan itu, mereka itu ngalih dicari. Hanya pasti masing-masing, hati masing-masing ini apa? Kata dia mau dulu bergaul-gaul sama masalah. Kata dia apa? Ini anak melatih konsentrasi. Padang sunyi, padang mana ini melatih. Kadang ini bawa wudhu aja nih, lawas benar ya tuntung. Nah, bawa wudhu aja, bawa umur sejam aja di sungai. Amunnya di tengah masyarakat tadi jadi fitnah pula. Kenapa tuh bilang ilmu wudhu nang hanyar kami lawas benar. Kurang ada paham. Amun luarnya sudah belajar ilmu wudhu, cuma isi hatinya menyengkolonakan wudhu luar, wudhu hati, dan wudhu tauhidnya dan wudhu tasawufnya keempatnya. Contoh orang namanya gabung keempatnya, basic keempatnya. Ilmu luar wujud sudah belajar. Contoh ilmu syariatnya. Syariat itu sembahyang, arti sembahyang, berwudu dan lain sebagainya. Tahu mana baju mutlak, mana baju najis, mana baju ini, mana baju ini, mana ini. Betul pulang ini belajar luang gurunya tata cara berwudu, dipraktekkan gurunya, lalu ini belajar, lalu ini wudu. Itu hanya wudu wudu zahir nanti masuk aja. Orang ngambil isi empat ini keempat ini nak wudu tenang. Hatinya pulang wudu luar, wudu hati, ilmu hati. Awal ilmu hati adalah taubat namanya. Ngaran taubat itu di dalam hati, bukan di mon. Tong itulah ngarannya orang bersuci. Orang taubat itu sama seperti orang bersuci secara hati. Belum lagi nak wudu. Ini ilmu luarnya nak wudu nih. Ilmu hatinya tadi taubat ini. Ya Allah ya Tuhan, ya Allah ya Tuhan, ampun ya Allah. Tauhidnya pulang main. Nah, lawan ingatan pulang lawan batang tubuh main, hati main, tauhid beserta ingatan main. Ingat hatinya, bantuan Tuhan. 3 sudah ilmunya. 4 pulang lawan ilmu lil ibsar atau lil akwan. Mandang ulanginya banyak nur Nabi, batang tubuh nur Nabi. Ingatan nak bodoh ingat kewen Tuhan hanya
nyari menggawi empat soal jalan kuno ilmunya. Jadi hati orang ini pada waktu bodoh ada lagi kalah dua aja ingatan orang dalam hati, Allah Rasul, Allah Rasul. Ternyata anak bodoh, anak mangkat tangan ingat bantuan Tuhan dan ganiakan dua Tuhan ingat akan pikirannya dah. Ingat banyak belang nur Nabi, belang Rasulullah, belang Allah. Nah, sampai tuntung keempatnya menurut. Jadi orang itu orang empat ini sama hitungannya zahiran wa batinan inya bau. Itu hanya satu contoh bau. Satu contoh bau itu empat main menurut. Itu nanti rasa orang nalawas seorang ilmu pikir guru maudhu guru bodoh siapa toh emang bujurkan di luar ini ilmu hatinya pulang siapa mesi itu makam taubat di dalam hati ingatannya pulang lawan Tuhan menggugurkan kalimat asyhadu an la ilaha illallah ingatannya kepada tauhid siapa gurunya pulang itu belum kalimat wasyhadu anna muhammadar rasulullah menggugurkan kalimat ini tuh pulang kepada non nabi anak gurunya ada empat. Jadi pikiran orang tuh pikiran dan hatinya ini lawan nomor dua itu aja bapak kayaknya kalau matanya ini umum melihat kayak orang dua itu lalakian tuh kebinian jadi dalam hatinya kadada ini itu kadada Allah Rasulullah kecualinya perlu hanya menyambat ngaran kan orang nggak ada perlunya menyambat itu orang kedudukan empat tadi lah. Lalu apa lagi sih dan atas syarat yang tinggi dan ibarat nang halus dan jalan nang kuat demikian itulah nyatanya. Adapun kemudian daripada itu maka bahwasan segala permulaan itu tempat nyata segala kesudahan. Ini ngaran sidin tadi menjelaskan bal bidayatu mujallatun nihayah. Apabila awalnya inya lawan Allah ingatan akhirnya kaitu jua. Apabila akhirnya lawan Nabi akhirnya kaitu jua. Kenapa? Karena niat awal itu nang menentua kan ikam kayak pegawai rumah ikam niat awal melihat tanah orang tuh nah sudah terpikir kayak gini jadi tanah ini sedang dibentuk ukuran sekian kayak itu kalau tak imbah itu ikam ubah pada nang pikiran ikam latihnya ada baik itu jadinya kenapa? Karena menyalahi niat nang pertama nah kayak itu juga apabila dari awal ikam beserta ilmunya kayak itu juga yang harus dilatih sambil ya punya beranak katanya makan ini kena contoh lagi di bawah. Lalu jadi lagi seluruh mulan daripada jangan nyata tapi pengerjaan kesudahan dan jahillah. Adapun jadi daripada manja pemulaan itu tempat nyata segala kesudahannya bagi maka orang yang salih itu di dalam permulaannya pemulaan perjalanannya nyatalah baginya itu gawian kesudahan anak mengetahui buahnya dari awal kali ikam anak mete buah anak mete bibit itu buah ada apabila buah ada kayak ini pasti bibitnya kayak itu nah itu buah ada pasti bibitnya kayak buah ada nih pasti kayak nang bibit itu juga kan mau ubah kau aja ada sama dua bibit dibawa ke lawan tapi mengaramput dibawa ke lawan atasnya tuh sudah kayak itu bengkok bawahnya penjot benar lagi kayak itu tuh kayak itu juga orang perjalanan apabila dari awal inya pikirnya bujur, ilmu hatinya bujur, pandangan hatinya memilih daripada dua kan akal ada awal lagi kan sanggup kemampuannya nih mencari guru yang ahli belajar belakangnya harus salah satu tiga aja itu pun babujur kan ada syaratnya babujur itu bila ada babujur sih gugur nah tetap
Dan adalah suluk pada permulaan dan perjalanan dan baginya makanya sudahan dan jahitlah di dalam barang mang baginya daripada kekurangan dan sempurnalah pada dan tafsir dan ismalik. Artinya melihat kurang tuh dari awal sampai dasar bagus sampai ke akhir tuh. Dari awal siwah ke akhir itu aja. Apabila dari awal baik juga, apabila dari awal siwah sampai ke akhir, nah itu tuh. Dan jasidin dan wa in naman kanat billahi bidayatuhu karena ilaihi nihayatuhu, dan bahwasanya barang siapa ada ia dengan Allah pada permulaannya, niscaya adalah kesudahannya lawan Allah juga. Apabila dari awal bagus juga. Apabila dari awal kada juga aja. Artinya apa? Menghadap suluk lawan Allah paling boyo mana 3 PCL ilmu luarnya, ilmu hatinya lawan ilmu ingatan hati. Artinya kayaknya pikirnya syariatnya lah, hatinya tarekat karenanya pembersih hati betul ingatan hati pulang tauhid ngarannya. Jadi 3 ini paling kurang mana 3 modal doang basic. Apabila 2 aja karena kuat jalan dakwah mbak ilmu fikih lawan ilmu hatinya, tapi belum mengingat lawan yang dia atas ngarannya rambang. Nah mbah tujuan akhir kemana kan 2 aja, 2 kalau 2 kali masa ada 2 aja kalau adalah 3 dan muka ada lawan Allah lawan entah 2 antara 2 itu aja lah kita. Artinya ilmunya paling kurang 3 bisa ya betul. Sedikit lagi lah dan makna keadaan permulaan itu dengan Allah. Siapa dengan Allah Ta'ala bahwa adalah ya mujahadahnya. Nah disuruh bersungguh-sungguh. Jadi apabila lawan Allah ingatan bersungguh-sungguh lawan Allah. Hati bersungguh-sungguh ini kayaknya apabila kada ingat lawan Allah jangan begawi dulu kayak itu tah. Apabila kada ingat lawan Allah jangan berharap dulu. Nah itu tah. Itu maksudnya. Apabila kada ada apa-apa jangan ingat dulu. Apabila kada ingat jangan dulu. Contoh orang nabi sinang 3 sampai pada kalimat tauhid tah. Duduk ini di luar ibadah. Contoh di luar ibadah duduk berdiri, ini duduk berdiri, duduk nih, ingat hendak duduk sudah ingat ini orang tahu itu, ingatannya lawan Allah sudah duduk ini kada hendak berdiri dan tidak akan berdiri apabila hatinya kada ingat lawan Allah kada berdirinya, baru duduk kayak itu. Dan ini dasar dilatih. Kadang-kadang kada dilatih Pak. Masuk sering kadang keluar yang kiri kada. Ikam atau banyu di sungai itu kada diusahain naik ke atas naiklah. Kada. Duit ikam kada dicari dapatlah. Ada. Ini orang tauhid tadi kisah. Dah duduk, ini duduk dulu. Ingatannya satu kan tauhidnya bunyinya kan tadinya lawan Allah. Orang lawan Allah salah satunya ada kalanya lawan af'al ingatan, ada kalanya lawan asma, ada kalanya lawan sifat, ada kalanya lawan yang lain. Ada ini paling nyaman ingatannya lawan Allah, ini ingatan lawan af'al Tuhan paling nyamannya. Orang yang duduk di tauhid, contoh duduk sudah. Lalu ini orang nang sudah, ini sambil mujahadah nih mau usahakan bujur. Artinya ini dasar mentiliti, mendisiplinakan bujur. Kada mau sembarangan. Apabila inya kada ingat lawan Tuhan, inya kada hendak berdiri dulu. Duduk
tupang balalawasan. Walaupun duduknya apakah digawinya, tapi ini apabila hendak mau mengubah satu gawian ke gawian lain, orang nang duduk dengan permulaan dengan Allah ini apabila hendak berdiri muka dengan Allah yang ada berdiri tak berduduk tupang dulu. Kenapa? Inya satu tadi ilmunya ada, imbah itu gurunya ada, imbah itu pulang inya mujahadah. Mujahadah ini bersungguh-sungguh mendisiplinkan diri bujur-bujur, teraten lawan diri seorang tak kada berdiri itu panggilnya. Lalu hendak berdiri karena apa kami haus, hendak ambil rokok, kan hendak berdiri itu kan, hendak ambil banyu, hendak makan, hendak kami hendak ambil rokok, kada berdiri lagi belum nih, kan hendak berokok, hendak berdiri rokok kan, hendak makan. Ada berdiri tupangnya, kecualinya mengingat dulu nah. Imbah ini Allah membantu aku berdiri, nyarinya berdiri, diri tak. Imbah berdiri pulang, ambil rokok, itu hanya berdiri aja nah. Kada bergerak lagi, kada melangkah kah, kada menggawi satu gawian, hanya satu gawian, belum lagi satu gerakan yang lain, hanya satu gerakan yang kedua kan kayak ini, bah berdiri. Ingatan pulang hatinya ini kurang sudah ditauhid tadilah tauhid ini sudah naik dari maqam hati maqam hati ini kayaknya ikam kada kawa di tauhid apabila hati ikam kada mengetahui mana maksiat zahir, mana maksiat batin, mana taat zahir, mana taat batin. Memeriksa hati dulu 2 tahun entah lawan belajarnya, nah sambil memeriksa hati seorang. Apabila sudah sesuai akan lawan ilmu nana, apabila ada nama maksiat batin buangnya, kita maksudnya nah. Belum lagi rampah-rampahnya yang lain kan digawi wirid banyak membaca salawat banyak supaya lakas beras. Imbas sudah beras hanya tauhidnya belum main. Dirinya kan berdiri ini satu gerakan polanya. Hendak ambil rokok, kadang ambil rokok dulunya, mau kada ingat lawan tuh, Tuhan. Mbaknya Allah bantu aku ambil rokok, berjalan naik, lalu berjalan anak 1000 langkah kah, anak 100 langkah kah, anak 1000 langkah kah, kan berjalan kalau ngaranya tak, ngaran berjalan ini ada berhitung, ya tetap. Ini nang orang mujahadahnya lawan Allah betul mujahadah. Artinya kayaknya ilmunya ada, apanya ada, ikam menjual nang mantraten akan diri sendiri seperti ikam mau munjut seperti munjut tuh bang. Apa nih ikam rasa nih ikam hadang krojot, apalagi ikam nana lawan Tuhan ini karena krojot lagi kijip mata, panjang mata, nafas turun naik, banyak pananta. Anak berdiri, anak berduduk, anak berabah, banyak pananta. Ada berabah tuh bang, apa buahnya nih? Apabila kada ingat lawan tuh, makanya kayak buahnya nih ngalihnya. Pada waktunya melatih nih, kada kawainnya, makanya kada hakonnya hadapan bergaul masyarakat pada waktunya melatih itu kada hakoninya karena kurang terjadi fitnah lah. Apa aja sekali berdiri terus benar kan bergerak itu kan. Nah itu jatuh kaji ilmu apa padahal seorang kada kita yang menyambat kada mangal. Ada kurang yang ini tadi inya mengamalkan mujahadahnya ingatan lawan Allah. Makanya orang yang kayak ini apabila melatih dari Allah ini kada mau di hadapan orang dalam rumah sembunyinya. Jadi melatih seorang ada di rumah padang hutan, padang sunyi kayak itu menurut ada kayak kita kan dilatih oleh dulu tak. Apabila langsung melatih di tengah umum ya nama bahaya tuh kurang nama lihat apa tuh jatuh kaji mau apa mau berdiri itu bang. Nah apabila timbul ingatan lawan Allah hanya ingin melangkah
pas kada timbul sejam berdirinya. Lalu ujar masyarakat, ma majnunu, lalu sama turun gila, padahal adanya namanya nyambat nang gila, artinya gila itu apa? Ada ingat apa-apa? Nang disambat orang ingat lawan Tuhan, namanya nyambat kada namanya nyambat gila ini nang kada ingat lawan Tuhan. Inya nang disambat ini, inya kenapa jadi begana? Inya mahadang ingatan hanya negara kayak itu ledak. Nah, ini mujahadahnya mujahadah bagi kurang nang jalan anu bidayah tadi. Dan ujasidin man kan billahi bidayatuhu kanan ilaihi nihayatuhu. Dan mujahadahnya dan segala bahagian di Allah. Nah, disuruh pulang melatih. Makanya apabila di Allah dan mujahadah ditagabung, makanya orang ini pasti ada KTP kawa banyak pan. Karena ya benar tuh Pak, mandam, mbak orang mengamalkan, mandam tuh Pak. Kecuali di pandiri hanya beban, mau dinya nang bebandir kadang mungkin. Maknya inya nang buahnya ini apabila kadingat kawan Allah nya kan bebandir, biarnya mau mandiri ke daerah dinya. Pada waktu inya latihan, apabila sudah lulus latihannya kan masalah inya nama mandiri berdulu. Kenapa? Inya sudah kada tadinding lagi. Makanya orang alim, ulama, bedanya ulama lawan ahli hikmah. Kalau ulama ini adalah orang nang tadinding lawan ilmunya. Kalau ahli hikmah ini orang nang kada tadinding lawan ilmunya. Kalau ulama ini kan hanya ilmu aja lah. Arti ulama tuh orang nang berisi pengetahuan. Ini aja merasa berisi pengetahuan. Nah, selama ini merasa berisi ilmu ini setuju inya tadinding. Kalau orang ahli hikmah kenapa inya sudah melatih sebelum pada waktu inya makam ulama kepada makam ahli hikmah dilatihnya duduk berdiri, hendak baca Quran, hendak baca salawat, hendak apa latih beratanta. Jadi kada ada lagi nama dinding ini orang yang lagi dalam perjalanan adalah. Dan segala bagian riwayahnya disertakannya dengan minta tolong lawan Allah, sambil melatih, sambil minta tolong lawan Allah. Minta tolong ya sambil Tuhan, bantu Tuhan, sambil melatih. Kenapa? Inya nang kau menolong itu Tuhan juga, jadi minta lawan Tuhan sambil ya Allah minta Tuhan, minta lawan Tuhan lalu menyulit. Dan dengan minta tolong kepada Allah dan dengan iktimat atasnya, selain pada minta tolong lawan Allah, berpegang teguh lawan Allah, jangan berikut kepada selain Allah. Hati berikut ini kayaknya bukannya kada tangan kada berikut, maksudnya hati ini jangan sampai hati ini berbalik selain pada Allah. Umpama baras habis lagi banyak bisi pada sembahyang, tapi ini mau pikir banget sembahyang, habis baras hampir sembahyang apa ada baras ada tanya Obama minta pak atau utang kan Obama ditanya kan. Makanya sih orang salih, orang suluk ini paling kurang 3 bisi ilmu. Apabila sudah 3 fikihnya, hatinya, tauhidnya, apabila 3 ini hanya diramu jadi 1. Nah, latih ujiannya kan ya macam-macam, duit habis, baras habis, tapi ilmu nanti ujinya kurang kayak ini, nanti ujian apa dah? Ya Tuhan mengalih uji bener kita nih. Ini bebuannya tak, jadi bebuannya itu diuji kita sampai di mana inya minta tolong lawan Tuhan, sampai di mana inya
hatinya ini berhadap lawan Tuhan, diuji lawan macam-macam, diuji lawan ini, tetapkah hatinya ini berhadap ke aku jatuh atau berbalik kepada makhluk lah. Nah, itu diuji orang kan. Apabila lawan Allahnya, Allah itu akan membantu sudah. Maka billahi nasira. Dan barang lainnya ya. Dan jahir dan segala kesudahan. Dan di dalam permulaan kemudian daripada itu maka bahwasan segala permulaan itu tempat nyata segala kesudahan. Maka orang yang salih itu di dalam permulaan perjalanannya nyatalah bagi gawiannya akan kesudahan. Dan jahillah ia barang nang baginya daripada kurang dan sempurna dan tafsir dan ismal. Wa anna man kanat billahi bidayatuhu kanat ilahi nihayatuhu. Dan bahwasanya barang siapa ada dengan Allah permulaan niscaya lawan Allah juga. Apabila dari Allah lawan makhluk juga. Nah tetap lalu jadi kita. Apabila orang hatinya lawan Allah itu Allah yang membantu bisa secara banyak dengan Tuhan. Tapi pun hati ini karena semat kawan dalam hati kada dapat duit kawan pikirkan duit kada ada kawan dah apa-apa kawan baca Tuhan nana nang memberi kesehatan aku panah jadi dokter kami mengatakan dulu pada duit kawan medul kenapa aja Tuhan aku nak maulah dunia aku nak maulah duit kenapa jadi kawan medul nanti ingat tak padahal orang sembahyang tak aturannya memang orang ini sembahyang itu kan berarti kuat lawan toh kan kayak itu kalau ceritanya itu ceritanya Pak tapi nyatanya kadang kayak itu dan ya kan dan makna keadaan kesudahan ya kan kepada Allah bahwasanya bahwa terbuka baginya sendiri Allah dengan karunia. Apabila ikam jasdin dimulai lawan Allah tadi ikam kena kena Allah nang babuka di hadapan ikam. Apabila Allah sudah babuka di hadapan ikam, sempurnalah Islam agama ilmu agama Islam ikam sudah. Kan kayak itu kalau tak. Nah, ujar sedih. Makna keadaan ya kan dan makna keadaan permulaan dengan Allah mujahadah ya dan lain sebagainya dengan menuntut tolong pada Allah dan i'timad atasnya dan putuslah kepada Allah cukup lawan Allah aja itu nama masalah hati. Dan makna keadaan kasudah lawan Allah itu bahwa kasudah lawan Allah itu kan ia tak buka hijab tadi hijab tak buka lawan Tuhan melihat itu ingat kayak tenang ingat, pernah apa aja ingat apa aja nanti dengar telinga musik apakah ada teman nanti dengar kecuali tetap. Nah kayak itulah kita ini lama nang lama itu apa roh kita ini lama baterai kita ini lama karena baterai lama roh lama makanya kita itu disuruh memperbanyak membaca salawat. Orang banyak membaca salawat itu kesendirinya supaya roh ini nambah kuat. Apabila roh kuat jasad kuat. Apabila roh kuat jasad kuat kena nela sama-sama kuat. Berarti jakanya sama-sama kuat nih roh kuat jasad kuat sudah karena salawat tadi sama seperti kurang BC tower lah tower pemancar. Apabila tower pemancar sudah BC berarti tinggi sinyal. Arti tinggi sinyalnya apa? Ya nang kau dapat dua nabi kena. Itu ceritanya. Orang kau dapat dua nabi, orang kau mimpi lawan nabi karena nih rohnya ini kuat sudah.
awak hati roh kuat ini memang kayak ya, seorang banyak selawat apabila roh ini kuat, bukan namanya banyak kalau masalah kayak itu artinya banyak tapi bujur bu, jangan langsung selit itulah itu ada kadang tidak ada apa-apanya. Karena apa? Karena roh kita lemah. Apabila roh kita ini kuat, otomatis jasmani kuat. Lalu jadilah kita ini batang tubuh dan roh kita ini menjadi towar pemancar atau towar wibi. Lalu kau menangkap sinyal. Apabila kau nanti maksud menangkap sinyal ini apa? Ya nang roh tu mau terdapat tak mimpi lawan nabe karena roh kita ini kuat sudah. Kenapa kita kadang mau terdapat dua nabe, kadang mau mimpi, mau sholat kita selawat dua. Orang baca selawat lupa, nah ya penentang. Di rumah pulang maginya, ada dalam baca. Orang baca selawat itu memang baca siapa? Roh itu Allah tah. Karena ada roh di dalam batang tubuh, mulut kita ini nih sekadar tuangan luar aja mulut nih. Apabila ada roh ini nak kawalannya baca. Apabila ada roh ini kawalan bandar. Jadi membaca selawat itu roh ini tadi, tapi mantang-mantang roh nama membaca selawat dosa asal-asalan jangan sesuai akan kayak para Rasulullah entah. Apabila ikam buat salawat lalu rohaniah ikam kuat jadinya hati kuat tuh kau menerima sinyal asal salawatnya. Nah kalau mau watakan roh ini cuma salawatnya karena roh kita ini kan dari nur nabi. Jadi dasarnya itu kepada nur nabi, bukan lawan nabi. Nurnya aja hanya kita nih, belum lawan nabinya coba lagi. Nurnya aja hanya dicas. Apabila sudah kuat ruhaniah kita, hati kuat ini, artinya baterai itu makin dicas, makin kuat, makin berisi. Mau kata beli salawat, kata beli membaca salawat, ya kata beli becas lah. Apabila kata beli becas, tak mimpi aja kadang mau orang guring itu tak mimpi kalau nang tak mimpi itu siapa? Roh antara roh dengan roh dengan roh itu kalau tak Rasulullah meninggal orang kesana kita guring tuh bang an-naum akhul maut guring itu dah mati. Jadi pada waktu kita ini guring roh kita ini berjalan. Apabila roh kita ini lagi nada dana ada kata berancang jangan kata mau mimpi lawan nabi kadang mau mimpi, jangan lawan nabi lawan orang soleh kadang mau mimpi. Nah ada sinyal kita rendah, sinyal kita ini naran, sinyal kita ini mana ya roh kita ini roh kita ini lama atau sinyal kita lama mau mati roh kita ini kita seorang membaca salawat banyak baca salawat supaya roh kita ini kuat, supaya roh kita ini kuat tangkapan sinyalnya. Orang-orang soleh itu kan orang yang berdapat lawan nabi, buahnya berdapat lawan aulia, gawirnya apalagi hidup lagi mati lagi hidupnya tak juga salawat. Mau seorang ada salawat maulah seorang mau mimpi lawan orang soleh, mimpi lawan para nabi-nabi, mimpi lawan para aulia, apalagi lawan Rasulullah. Mau seorang aja kada kayak kan pertama orang berdapat lawan nabi pasti mimpi dulu. Namun secara yang kesehatan kada kawa. Kenapa seorang kada pinang? Karena kan sejaman. Makanya sejaman kayak ini Rasulullah hidup di zaman kita cukup malih, cukup memandang aja kalau tak karena kada sejaman lalu kita banyak selawat supaya roh kita ini
supaya roh kita ini menjadi sinyal, menjadi tower. Apabila sudah roh ini jadi tower, nah sinyal dari mana aja menangkapnya. Wali-wali tamimpi itu panggilnya, tamimpi dulu jalannya. Nah tamimpi itu kan roh sama roh juga. Imbang roh sama tiap roh kan hanya secara jasad lawan jasad. Paling kuyuh benar salawatnya 20.000 sehari semalam. Kuyuh lah, kuyuh benar juga dan tempat aja sudah. Ayah cuma dapat tapi anda berdoa saleh. Bah belum lagi dalail hari-hari, belum lagi burda hari-hari. Kan, bah burda tu kan, anda baca tu sejarah Rasulullah terserata. Alhamdulillah masyaallah min alam itu masalah sejarah Nabi, mukjizat Nabi, kelakuan Nabi, kelahiran Nabi, Isra Mi'raj Nabi, perjalanan hidup Nabi. Anda baca tak? Itu menguati roh juga. Jadi roh nih dengan membaca yang ini apa yang ada di buku burdah nih sudah kawat tabai, sudah kawat membayangkan logikanya. Ini kerancakan ini masuk, kerancakan ini dibaca lalu abana maulidu anti bi unsurihi yanti ba mubtada'in minhu wa muqtatabi abana tanpa sengaja kan terbuka karena apa itu menjelaskan tentang Rasulullah. Hanya Rasulullah ini belum lagi umur sekian, belum sekian apa sih ini sudah wafat. Belum lagi ja'at li da'watihi ashjaru sajidatan tamshi ilaihi ala saqin bila qadami. Menjelaskan tentang mukjizat Rasulullah. Biar ada paham, asal baca aja. Tabuka kan dalam hati. Nah, salawat ini lakasnya bersih. Kalau kena hati ini tabayang yang guring ya nama mimpi. Kenapa? Karena ini gawiannya nih baca burda, baca ini. Tabuka sudah tunggal kita roh nih. Bakuat. Nanti jangan mimpi yang baik-baik kita. Ada danang dia ganjing, atau termimpi bukan di sungai, atau termimpi bakami ada dah. Belum lagi baca dalail hari-hari lah. Saya ijib. Walaupun nanti bacanya nanti suruh ada mengerti atau baca, sama aja juga. Jadi aja juga. Kan tak buat juga. Allahumma sholli ala sayyidina, tak buat itu tak. Sedikit banyak kan mengatakan hati lawan Allah dan Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala man ismuhu sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala man ismuhu sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala man ismuhu sayyiduna Ahmad sallallahu alaihi wasallam. Allah itu yang dibaca. Bawa guring tamimpi yang baik-baik. Kenapa? Karena roh ini dimakani hari-hari, dimakani vitaminnya apa? Iya itu orang tadi. Karena roh kita ini terbuat dari non nabi, jadi supaya kuatnya nih sama baterai cas HP itu ada baterai khusus casnya. Kalau apabila mencas HP melalui casannya yang sesuai, lalu BIC mau mencas baterai HP casannya banyak casan yang ada HP kaki meladung lah ledak kadanya kombong mudorot jadinya. Nah itu tak. Jadi apabila jika hendak menguati roh banyak salawat, hati banyak itu kan Allah masalah karena itu bang hanya ujur aja lah hendak dapat juga sallallahu alaihi Muhammad tak hendak peletak. Nah sallallahu alaihi Muhammad cuma ingatakan sambil baca. Artinya dikatakan itu sekadar dikatakan
nama baca nur nabi nama baca ini nur nabi nang ditujuakan baca lawan Rasulullah di Madinah nang mangganyakan membaca Allah 3 kalimat seorang nur nabi ditujuakan salawat lawan Rasulullah nang membantu seorang Allah 3 jadi tiganya yang baca contoh malam Jumat nisfu sah jelas hujan aku mendangan ditunda nisfu saban tahun gede ya apa ini kan jadi malam nisfu saban tetap cuma pengajian bertambah malam Jumat manalah di sekolah jadi malam Senin masih kayaknya sampai malam Jumat nih penutup ini sekitar seminggu lah sampai jadi Senin masih Jumat Jumat menutup pelatah karena Pak Menokuni harus sandaran dulu tahu sandaran lah nah itu sandaran kayaknya nggak sandaran dulu nah mau hendak belajar ilmu sandaran ada ilmunya ilmu sandaran ini apabila ikam baca aja apabila ikam amalkan ikam baca setiap waktu sekali tapi sesudah wirid-wirid yang lain sekali baca setiap waktu itu salah satu kegunaannya membersih hati tuh yang kedua apabila membaca itu kita lawan orang tuh kada mau melihat orang tuh kada kelihatan cacat dan aib orang aib manusia kemudian membaca itu kada dua orang tuh kada kau membaca aib orang tuh yang ketiga amun ikam membaca itu bisilah kamana aja ikam naik kamana aja ikam bertamu lawan ulama, lawan dukun, lawan apakah, nah harap-harap lah. Ikam melihat, untuk duduk, ini bertamu dukun, umpama, ikam melihat, sandarannya siapa? Tertarik, umpama, melihat ikam, nah, melihat lah, jauh-jauh ilatnya, umpama melihat, atau naik udah ulama, apabila ulama itu ada nama kayak jin, ikam melihat dua jinnya. Bermana tasbih membangun atau ikam lawan ulama nah ulama itu khadam diberi Tuhan arti khadam diberi Tuhan itu apa malaikat malaikat diutus Tuhan lawan inya gasan membantu si ulama melihat juga ikam ada berlambahan ilmunya dibaca aja namun biasanya itu kan tapi syaratnya habis setiap waktu dibaca kalau nang samalam kalau mau membacanya itu 41 kali samalaman kali 41 ikam kada bakal kurangan membaca siang apalagi siang 41 malam 41 lakas panah jadinya entah itu masalah dunia nyaman ada yang ini pulang supaya ikam jangan dipunguli orang ikamnya kata jujur dipunguli orang satu guru satu ilmu ya hop air hop mana mau dikembisi amalan ini kan di tanah aja kan melihat ke rumah orang itu nah tapi narani manusia naik kan soalnya pas naik di tanah aja kan melihat tuh sudah ampun orang tuh apa guru yang gengget ini ubut-ubut beduh-hulu ubut-ubut apung udah nah dibaca itu ada banyak tapi habis wirid-wirid nang lah jangan langsung itu baca dulu tentang supaya Allah mantas salam aminkas salam waalaikumsalam wirid nang diajarkan Rasulullah nang diajarkan oleh guru-guru kita misalkan dulu nih entah nang ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah misalkan ya Allah ini kata langsung yang itu diamalkan ketahuan nah hendak mengakai itu aja ada orang yang ini supaya jangan dibunguli kurang jadi orang sahabat nggak tahu sahabatnya jin kan manusia kan nang laut kan nang gunung kan tapi dengan syarat ikam kada pura-pura kada pura-pura bunga jangan babadata tahu itu syaratnya amal
sudah habis kalau bacaan ini habis lalu akhirnya kan habis sudah salawat kamilah 11 habis, salawat nariyah 11 habis, Yasin habis, tabarak habis, mau baca enggak? Sarap biar guru aja, akuan ke sebagian lagi. Dalail ulang sebagian, apabila tuntung aja. Menghitung tuh Pak. Ini amalannya kan amalan bonus sekolah. Padahal bonus ini kan harat juga. Nah harat itu banyak salah. Salawat itu nanti iya tadi. Kalau ini kan amalan bonus supaya jadi pungli orang. Bila rame orang nih, situ kasana kamari nah, mana aja situnya, mana aja, mensidin, wah, kayak itu, jadi kan tak melihatnya nah, tapi nyawa pada beli pada, mengambil baca sih katanya Allahumma wafiqni ala khususiyati kulli mu'minin wa mu'minatin washaq wa mahaq anni basyariyati hatta la ara ahadan li abidika aiban wala danban wala taqlid wala taqbid ila uyubi wa dhunubi wa taqlid wa tahbid Allahumma rasuqni kamal mutabatin nabi. Jika mengamalkan itu apalagi kan naik ke rumah orang bawa catatannya tulis di buku. Nah baca di hadapan siden catok siden tak mau apa nih kamu siden assalamualaikum guru ya salam bawa kertas nak mencoba guru tadi ya lah guru ini ada bisa sahabat jin ka jin tomang ka jin ibrit ka rubah ekor 9 ka bisa atau nang betaring ka nang gunung nang di gunung ka nang tam laut ka nang butut-bututnya pindah ke enggal nanti atau nang bidadari atas langit ka ya lah ke rumah orang-orang alim nih bawa kertas catatan tadi baik jadi hadapan siden Allahumma wafiq Allahumma catok siden ngapain kamu nyebut-nyebut kalau itu siden orang tuh lancar sudah membaca jadi nah sambil jangan metis jadi catok siden gue kan baca Allahumma wafiqni ala khususiyati kullu mu'minin wa mu'minatin wa syaqwa anni basyarati hatta la arada halimin abidika iban wa la taqul la taqul la yubi dzunub taqul taqbil wajhuna wa musikat bik habis kan tak anda bacanya nanti tapi bonus saja bang ada harap juga ini harap selawat tadi juga lawan nabil kita bimbing cuman ini bonus contoh pada waktu Kiai Abdul Hamid Pasuruan Sidin ini kan wali kutub pada waktu itu juga Abdul Hamid Pasuruan kan orang datang pas itu membawa masalah diskusi macam-macam minta ini minta itu macam-macam ada seorang ulama nah ulama ini bisa doa dengan nah jadi doa ini masuk orang-orang aja bisa mas jadi suatu hari orangnya dapat doa kayak Abdul Hamid Pasuruan di orang ini tamu banyak jadi mah dan giliran habis tamu giliran orang ini maju ya ada maju imba di oleh si tamu ini bisa doa dengan ini sudah mengamalkan hari-hari kadang di situ membaca kadang hari-hari sudah mengamalkan jadi pas tangan yang duduk itu kan apa ini baca Allah muwafiqna ala khususiyati kulli mu'minin wa min syaqwa ya Allah ya Tuhanku bukakanlah kekhususan orang-orang ini nah apa nah ada di belakangnya jadinya khusus jadi sukses yang kayak ini sekali meditasi sidin sekali malaikat langsung takut di sidin puja si ulama wahai malaikat ikamnya malaikat bumi kah nggih ulun malaikat bumi disuruh oleh Allah membantu lawan si kutubnya nah jadi mana Abdul Hamidnya ini ke mana nah aslinya jasadnya aslinya ke mana sini di Makkah ini kan Johor sini main di Makkah jadi orang minta banyu minta jimat lawan ikam lah nggih ulun kabul kalau juga malaikat ini kan malaikat ini kabul kenapa jadi kabul karena malaikat ini manusia manusia kada babinian kada lalakian kada banafsu lah taat aja kalau gawirnya teh kabulnya gawir malaikat kabul terus ke dalam lah ini jadi mana anunya Abdul Hamid Pasuruannya mana Makkahnya ya jadi kiainya ini rupanya besi anu jua tak bapak jamai jo mantan lah nah itu lah tahu cek gue udah awalnya hop cek gue imbah babin calak nih kiai ulama tadi langsung dihigat Kiai Abdul Hamid Pasuruan di Makkah jadi betate bayang
Imbah Abdul Hamid nih bapak anu bapaling ke kanan, kiai ya. Tapi lagi datang jadi Abdul Hamid. Wallah wele. Kiai kasihan umat hujan nang kiai nahnya. Kasihan umat orang mengharap pian, menghadap doa pian. Kenapa pian ini? Ada pian nama hadapi hujan sedikit beramil. Aku ini sudah salah jalan dari awal. Salah jalan. Orang sudah tahu aku ini wali, lalu aku ini pacangan puyuh. Manusia ada kehabisan datang. Jaka tahu aku ini. Wah kemana kah? Hampir berpindah roh. Ini aku puyuh jadi. Atau di waktu lagi nah berpikir kada lagi mana aku hitung duit aja. Mbak boleh kurang hitung duit aja duit. Bila lagi nak Allah ada lagi duit ada lagi. Aku ini sesalahan sini ada kita kada itu guru kada tersalah itu juga kami kehendaki itu orang guru itu berenceng imbang itu pulang kurang ambisi doa ini nih ambisi doa ini orang saya ngejak. Nah ini dapat sanad ijazah doa amalan itu tadi dari Rasulullah turun kepada Nabiullah Khidir. Dari Nabiullah Khidir ini nang memberi ijazah kepada orang-orang yang biasanya tak. Tapi katakan jangan dicoba. Hop, bicara ke Makkah. Kalau bininya sekali hop, ya berbicara. Ada dalam tapi bini. Salah ilmu. Cek bro. Guru tuh ada. Hop, cek bro. Nah itu satu guru ya. Maka itu pulang di zaman Habib Soleh Tanggul itu juga. Jadi ada ulama lain lagi ulamanya nih. Rupanya ulama yang hidup di zaman Habib Soleh Tanggul ini diberi ijazah oleh ulama yang terdahulu. Amalkan duanya doanya, tidak amalkannya doanya. Jadi belang wadah Habib Soleh Tanggul. Jadi Habib Soleh Tanggul ini kutub presiden orang angkat tinggi di sisi Allah. Jadi masalah dunia ini sini duduk kayaknya nah. Membadiri sini nih di bawah ini nah. Hibak behitung duit lagi. Manusia kada pagat, pun pagat bukanlah. Atau udah ke mama. Artinya banyak manusia. Bisa banyak manusia. Duitnya kalau datang ulama ini juga pulang lain lagi ulamanya ulama yang di zaman kayak Abdul Hamid sudah langsung meninggal. Abdul Hamid meninggal sudah ini hanya juga pulang di Pak situ. Jadi ini bingung aku ini bingung ya apabila Abdul Hamid dan Abdul Soleh Tanggul manu akan orang kabul terus bro pelangnya bicara itu manu akan orang kabul terus bro pelangnya bicara